Slušajte me sad ovako, znači hoću da vidim 2000 komentara ispod ovog videa i 3000 lajkova ako želite da vam snimam Fortnite skrivače ili možda ček, slušaj ovo, Minecraft preživljavanje, da brat moj, moje braća, vrijeme za Minecraft preživljavanje, mislim ne danas, razumiješ, danas braćo moje igramo Brawl Starsa, a stan da uvedem klipu pičku mater, najma sve iz početka. Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moje, ponovo otvaramo kutije u Brawl Starsu. Da, ovaj put otvaram 30 kutija, dobra stvar, dobra siću, vjerujte mi, napredovao sam dosta za razliku od prošle epizode. Sad već imam preko 2000 trofeja, što je mnogo, mnogo dobra stvar, brat moj, tako da, razumiješ, lajkuj video, subscribeuj se na kanal, komentariši video, itd., razumiješ, ajmo dalje. Izašao je ovaj Big Game, znači bio sam boss, braćo moje, izdržao sam oko 2 minute, malo jače od 2 minute, možda je dobro, možda nije, ne vezi, uglavnom, znači, stigo je Big Game, ja sam malo igrao, imam 9 ovih tiketa, razumiješ, jevi je burazeru šta da se radi, ne daju mi se sad neke pare na ovu igru, ali o tom potom, znači, bitno je da imamo danas čestove, odigrat ćemo ovu jednu Big Game-a, možda postanem i boss u među vremenu, ko će znat, i šta još, nemam pojma, brat moj, nemam pojma, ozbiljno ti kažem. Tako da, prvo ćemo da odigramo jednu partiju, znači Big Game-a, i onda idemo otvarati kutije, možda ćemo čak i dvije partije, tako da uzet ću Penny. Zašto Penny? Zato što smatram da je Penny prebrutalan brawler. Nisam nikog dobio, zašto? Pa zato što nisam ništa ni otvarao, znači očekujem danas, braćo moje, legendary karticu, čuj, karticu legendary brawlera. Okej, evo nas, počinjemo, znači Anka, gdje si Anka, šta ima, brat moj? Ajmo dalje, idemo, gdje ćemo, što ne, nismo ni počeli, međe da stani polako, smir se, gdje je ovaj međe da ga odmah ubijemo, nismo boss, razumiješ, ali ne vezi, ovu se guvno šteka, evo ga, tu nije, znači tu je, op, jest, tu je, ou, Barley, jao, brat moj, Barley, jaj, pa gdješ Barley, a druže, za bossa, pa jel, oj, sta, hajebe mu family, pa on mene ubi, brat moj, moje braća, inače nemojte mi zamjer, tako, ako malo bagujem, razumiješ, one nije spavu, opa, pa otkud to, pa ništa, pa to je normala, brat moj, opa, to, Barley, znači mi Barleya nećemo ubi, braćo moje, nikad, znači Barleya nema pizdi, ako ga ubijemo, znači svaka nam čas, vidiš ti kak smo mi međe, pogledajte, to nije buti, seb mat, pa deo će li ovaj udar, vidi da, halo bola, jebo ti seb mater, pa bacaj ti taj dinamit, zašto ti služi tu, jebo seb feme, vidiš ti, minuta već prošla, brat moj, on ima 63 helta, što znači da ga nećemo ubiti ni za 3 minute, ali ne vezi, potrućemo se, ajde, okej, polako, što ne, polako, stani tu, sad ćeš ti da vidiš, opa, ajde, Odi se vrat, oj, spor sam, brat moj, moje braće, spor sam, bože sam spor, okej, polako sad, polako, Šone, polako, ovo je Barley, dobro, bravo, Šone, ne, dobro, živ sam, ma jebo ti se, mati, pa dođi malo vam, ja malo i fula, malo više, ali ne, vezi, opa, ponovo, ma ništa novo, stani, opa, to je to, stani, Oho, ne, jebem li mu family, ma neće da se nervira, će se neće nervirat, vidi ovo bolan, 2 minute prošle mi ga još nismo ubili, ne moš ti, razumiješ, znači botovski tim, bože, ne vezi, ja sam nešto bot u ovoj partiji, ali potrućemo se mi tu da nešto napisim, uopće. 2 minute, 29 sekundi, jel moguće ovo čeče, pa šta se ovo dešava u pičku maternu? Pa debola, udrite ga, jebu vam, on mater, ne može, ova Penny je loša za ovo, loša je Penny, brat moj, za ovo, nemam pojma, ja sam kontu da će biti bolja ovo, ono, ona loša ko 3 kurca, razumiješ, ba, pa koji joj, ma šta je ovo, ili sam ja loš, prije da sam ja loš, ali ne vezi, aj 3 helta još, 3 helta, polako, jebu ti se, mater, stođu vam, vidi,
Dobro je, ja sam ga i ubio, znači ja sam bossa ubio tačno 3 minute, pa bolje se rant, razumi, ali ne vezi, 14 ja dobio, jebem ti sunce i igricu, razumi, ne vezi, ajme dalje. Evo nas, brat moj, me braća, međutim, ja sam ponovo u startu slučajno sa Penny, ne znam kako, ne znam zašto, strašno sam loš sa Penny, ali ne vezi, sad je El Primo, razumiješ, nije Barley, ali je El Primo, Maja, sudić, po svemu ovog ćemo dosta brže da ubijemo, kako smo krenuli, znači ako ovako nastavim, pa brat moj, me braća, bit će meda od nas, okej, i piće za mladiće, malo ovaj El Primo baguje, razumiješ, čovjek je malo botast, ne veze, poginuo sam, jes da me ubio, ali vidiš sad, ovako se treba igra, bolo 47 helta, nema ni minuta, razumijem, 50 sekundi tek, ma šta ti je druže, pa mi ovog ubijamo, znači otprilike minut 36 sekundi, znači otprilike računam da ćemo ga tad ubiti, a možda čak i prije. Ajde, samo tako, samo taj rad, Amano ne voli što je boss, znači El Primo negotivi što je boss nikako, opa, počilo je, drž ga, dobro, sad sam bolji, Kad pogledaš prošlu partiju i ovu, znači daleko sam bolji, okej, vez 10 helta, ajde 9, okej, 8, okej, hoću reći posto, ne helta, okej, tu je šupak i gotov je, lagana priča, minuta i 30 sekundi, znači prije vremena smo ga ubili, što je dobra stvar, tako da 23 još može, ovo je već prihvatljivo i 30 kutija, braćo moja, imamo, znači da otvaramo u ovom videu, tako da odmah ćemo ovo riješ, da vidimo šta ćemo dobiti prvo u ovom bravu. Realno gledajući ništa posebno, ovo ćemo da kolektamo, sam na koga ću, znači na koga, na, aha pa šta na koga, na Barleya brata, pa na Barleya brata i evo ga, znači Dynamike je tu, znači brat moj, moja braća, laganici, doduše njeg smo zaslužili, realno, 2000 trofeja, pa mislim šta reći, napredujemo iz epizode u epizodu, iz dana u dan i tako dalje i tako bolji. E sad prelazimo na ove dole kutije, znači ajmo da vidimo šta će desiti, znači dobro ovdje, negotivim ovo, razumiješ, kad ja dobijam samo ova govna, hoću nekog bolan bravlera, čovječe, hoću nekog legendary bravlera, hoću da dobijem svog prvog legendary bravlera, da li je to moguće ili nije, vidit ćemo u ovoj epizodi, a vi ako još niste lajkovali ovaj video, ja ne znam koji kurac vi čekate, razumiješ, lajkuj video, sunce ti jebe, subscribeuj se brat moj na kanal i volite brat Šone, ajmo dalje, znači držite mi fige da dobijem nekog bravlera, kako je krenulo, znači ja ne izdobim ništa. Ne vezi, mislim ima vezi, ako sad ne dobijem ništa, sinek, u sljedećoj epizodi ima da se nakupujem čestova, znači bože, znači stvar ima da, aman da Bravo Stars hoće prvo od mene pare, doduše dao sam jebem u matijer, okej, dobro, ajmo dalje, ajmo, još je ostalo kutija, znači dajem bola nekog bravlera, čovječe, daj mi nekog bravlera, pa nemoj me zebaba, evo ga, Frank, jel, jes, jebuo seb matijer, Dobro, super, ja zadovolja, ali hoću legendary bravlera, joj viči, proklita guzica, ušao ne taj zdravo, ne vezi, čuti bola, pa moram dobiti nekog bravlera, čovječe, pa ovo nije humano, bola, pa ja nemam ništa od bravlera kad ti pogledaš, ali okej, ajmo dalje, ima još čestova ovdje, ajde, dobro, ovo sve, ono, manje i više je važno, ja samo očekujem nekog legendary bravlera, znači legendary bravler me zove, joj, ali me ova animacija izjeba, znači ja sam već pomislio, evo ga rekao, to razumiješ, ne vezi, ajmo dalje, znači još je ostalo ovi kuraca, okej, daj mi nešto dobro, ma daj mi bolan, ej, 8 čestuva je još ostalo, brat moj, moja bra, 8 čestuva, znači ajmo, nemoj da je ko Rimovo banovać ga s kanala, džaba, sunce ti jebem, hajde bolan, hajde, jebem ti, neću psovat sunce, jaj brat moj, ali dobro, zipa, znači, dobili smo jednog bravlera, doduši u ovu epizodu smo, znači, dobili dva, mada, imamo još 4 česta, moguće je sve, znači, moguće, ma, razumiješ, moguće je...
šansa postoji, hoću reći, znači šansa postoji, ajde, ajde Bolan, pa nemoj me zajebavat, ajde, ajde sad ovdje, znači već prelazimo malo na ovi, razumiješ, skuplji čestove i bolji i jači, okej, okej, dobro, dobro, znači ništa, Frank, jebo. Još jedna kutija je ostala, braćo moje, još samo jedna kutija je ostala, tako da, ajmo sad, 3, 4, sad, molim te Bože, jaj, braćo moje, dobro je, mogu bar da je, znači, upgradeovat, to je dobra stvar, znači, Frenka i Dynamika smo dobili, do duše, Dynamika sam dobio ovdje, nisam još često, ali, ono, dobro je, zadovoljan sam, nadam se u nekim od sljedećih klipova da ćeš one dobiti svoju prvu, to jeste svog prvog Legendary Brawlera, vi navijajte za mene i tako dalje i tako bolje, ne zaboravite da komentaršite ovaj video, ako želite da vam snimam Fortnite skrivače, ili, pazi ovu, Minecraft preživljavanje, tako da to je to. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe i veliki pozdrav, želim te, vidimo se i činimo uskoro. Boj!